Татьяна Находкина аҕам алгыһа. Центральнай кинотеатр тохтобулугар уулуссаҕа үлэ чааһа бүтэн дьон элбээбит. Боотур маҕаһыыҥҥа киирии-тахсыы бөҕө, оттон кинотеатрга чуумпу. Дьон аны урукку курдук киинэҕэ мээнэ сылдьыбат. Үчүгэй киинэлэргэ устудьуоннар эрэ сылдьаллар. Хайыы-үйэ хараҥаран эрэр куорат уулуссатынан долгуһуйан ааһар, араас мааркалаах омук массыыналарын көрө-көрө кыһыйа саныы турда. Ким эрэ иккилии-үстүү чааһынай массыыналаах, ким эрэ үйэтин тухары сиһин көннөрбөккө үлэлиир да сатыы хаамар. Сотору-сотору төлөбүрдээх автобустар элээрдэн ааһаллар. Бэйэм чааһым чааһынай автобуска соччо олоро сатаабаппын. Олус ыксаатахпына эрэ дэҥнэтэн туһанабын. Ол туран биир саха оҕонньоро итирик титирии турарын көрөн кэлэйэ санаатым. 70-ун лаппа ааспыт көрүҥнээх. Иинин өҥөйүөр диэри өйдөммөтөх сордооҕуй. Киһи кыбыстыах, уулуссаҕа итирик сылдьааччылар үксэ сахалар. Эдэрдэр иһэллэр диибит да, бэл ытык кырдьаҕастарбыт кытта иһэллэр. Ити оҕонньор баҕайы иннинэн-кэннинэн кыайан барбат буолуор диэри иһэн кэбилэнэн ахан турар. Таҥаһа-саба эмиэ да үчүгэй көрүҥнээх. Эмээхсинэ эрэйдээх кини дьолугар тыыннаах буолан көрөн-истэн эрдэҕэ. Абааһы оҕонньоруттан харахпын дьалты тутан ааһар автобустары одуулаһабын. Кэлин диэкинэн маршрутнай автобустар сырыылара наһаа сэдэхсийдэ, чааһынайдарга иһэлээннииллэр быһыылаах. Чааһынай автобустарга эгэ эрэ дуо, кинилэр хармааннара хаҥыыр буоллаҕа. Мин 15 нүөмэрдээх автобуһу күүтэбин. Уонча мүнүүтэнэн кэлбэтэх халыҥ хаччылаах автобуһунан барыллыа диэн быһаарынан, били итирик оҕонньорум турар сирин диэки хайыспытым. Сордооҕу, охтон хаалбытын хата саха уолаттара икки акымалыттан ылан ыскамыайкаҕа илдьэн олортулар. Оҕонньор тугу эрэ этэн көрбүтүн истэ да барбаттар, сапсыйан кэбистилэр. Итиччэ кырдьыаххар диэри арыгылыы-арыгылыы уулуссаҕа тэлбэҥниир буоллаххына, өссө сотору кырбаныаҥ турдаҕа. Билин дьоннор туохха барытыгар ээл-дээл сыһыаннаһаллар. Уулуссаҕа киһини кырбыы туралларын да көрдөхтөрүнэ көрбөтөх курдук туттан ааһаллар. Туох эмэ быһылаан тахсыбыт сириттэн туоһу буолумаары, буут быстарынан куоталлар. Мин саныахпар ити кырдьаҕас бу түүн тоҥон өлүүһү. Этинньи ый саҥата да буоллар, бытарытан тымныйан эрэр, чараас таҥастаах итирик дьоҥҥо баҕас көрөн турбат тымныы буолбут быһыылаах. Ол кэмҥэ бастакы нүөмэрдээх автобус толору киһилээх багдаһыйан кэлбитигэр дьон үөмэхтэһэ анньыалаһа түстүлэр. Кыра оҕолоохтор үтүрүһүүгэ-хабырыһыыга түбэһимээри эрдэттэн туораан биэрдилэр. Эмискэ ким эрэ имнэммитин курдук хараҕым оҕонньорго хатанна, миигин илиитинэн ыҥырар курдук хамсанар. «Бай, бу үлүгэр элбэх киһиттэн ала-чуо тоҕо миэхэ бэһирдэҕэй?» диэн испэр дьиибэргии санаатым. Төһө да итиригин абааһы көрдөрбүт кырдьаҕаһын иһин аһына санаан чугаһаатым. Туох баарый? Кытаанах соҕустук чиҥ-чаҥнык саҥарыах курдук туттан иһэн, бэл тардыалатан ыллым. Мин иннибэр итирик киһи буолбатах, ыарахан ыарыыга ыалдьыбыт киһи олорор эбит. Улахан кутурҕан, хомолто, ханаархабыл толбоно түспүт харахтарга кэтиллэн, сиилии турбуппуттан кыбыстан, бэл кэннибинэн чугуруҥнаан ылла. Оҕонньор эрэйдээх, хайдах эрэ сэргэхтик тутта сатыы-сатыы бөлүөстүгэс куолаһынан ыйытта: «Тукаам, ити биирдээх оптуобус хайыы-үйэҕэ баран эрэр дуу, хайдах эмэ гынан түөттээх дуу, биирдээх дуу оптуобуска уган көмөлөс эрэ баһаалыста» диэт киһи аһыныах, субу охтон түһүөх курдук тураары титирэстээтэ. Мин төһө да дьиэтим дьиэбэр ыксаатарбын, сөп-сөп диэбиппин бэйэм да өйдөөбөккө хааллым. Өйөөн төттөрү ыскамыайкаҕа олордум. Ити, кырдьаҕаһым сонум сиэҕиттэн татта. Торуоскалаах этим, онтукабын төлө тутан кэбистим. Мүччү туппатаҕым буоллар, син сордонон дьон көмөтүнэн баҕар оптуобуска киириэм этэ. Торуоска буол сытар, ылан биэрэриҥ буоллар, абырыаҥ этэ. Мин саҥата суох оҕонньору бастаан көрбүт сирбиттэн тэйиччи сытар торуосканы ылан биэрдим. Кырдьаҕаас, бачча кыаммат эрээри тоҕо уулуссаҕа тахсаҕын? Ээ, тукаам, кыһалҕаттан. Заалакка олоробун. Эмээхсиним көрөр-истэр этэ, кини ыалдьан охтон хаалан бу аата эн көрдүү сылдьар дьүһүнүм. Оттон Лена кинотеатр таһыгар аптека баар буолбатах дуо? Баар да, онно мин көрдүүр эмим суох. Орджоникидзе болуоссатыгар баар аптекаҕа эмин баар диэбиттэригэр кэлбитим. Хата кырдьык баар эбит. Сирэйэ ис-иһиттэн ырдаан кэллэ. Байылаах буола сылдьан бэйэтигэр эримньилээҕин, бөҕөҕүн, санаата үчүгэйин сөҕө саныы турдум. Ол икки ардыгар күүттэриилээх автобуһун күлтэйэн кэлбитин көрбөтөх курдук тутуннум. Оҕонньорбун эрдэттэн автобуһу иһэр буоллаҕына туруоран бэлэмнээрибин Орджоникидзе болуоссатын диэки көрөбүн. Тоҕо чааһынай автобуһунан сылдьыбаккын? Ээ, тукаам, хаччытын харыһыйан сылдьыбат диэтэҕим дуу, кыайан киирбэппин. Бу атаҕым эбиитин көнтөс ээ. Мин уунан сабастарбыт курдук дьагдьаччы тутуннум, тоҕо эрэ сүрэҕим ыарыылаахтык ньүөлүйтэлээн ылла. Оо, хара хордоох, маҕаҥҥаттан тугу да хоҥоруубар хоҥнорбокко тураахтыыбын ээ. Баралыыстаабыт эрэйдээх эбит буолбат дуо? Аҕам курдук ыалдьыбыт уһун сордооххо кыһаммакка турбут эбиппит. Аҕам эрэйдээх. Эмиэ маннык ыарахан ыарыыга ыалдьан 10 сылы быһа ордоммут. Баралыыстаан уҥа көттө сатаҕын соһон хаамара. Аҕам сайын оттуу сылдьан баралыыстаан охтуоҕуттан уһуннук эмтэммитэ. Дьиэтин иһигэр тура да сырыттар аҥаар өттө, илиитэ-атаҕа кыайан хамсаппат, ырбаахытын да тимэҕин кыайан тимэхтэммэт этэ. Быаттан тардыһан олорор буолаат да, илиитин атаҕын хамсатан сэрээккэлээн дьарыктаммыта, дьаныардаах эрчиллии, эмтэнии кэнниттэн илиитэ хамсыыр, ырбаахытын тимэхтиир, бэйэтин көрүнэр буолбута. Суунарыгар аҥаар илиитэ туһалаабат эбит буоллаҕына, кэлин икки илиитинэн суунар буолбута. Атаҕын хамсатар буолаат элбэхтэ эрчиллэн дэриэбинэтин иһигэр торуоскалаах сылдьар буолбута. Кэлин, бэл, күүһүнэн кэриэтэ уолаттарын кытта күһүн, саас куобахха, куска сылдьыбыта. Аҕам эрэйдээх ыалдьан да баран, ыарыыны ыарыы диэбэккэ бэйэтин санаатын күүһүнэн, олоххо дьулуһуутунан доруобуйатын тупсарар туһугар дьаныардаахтык охсуһан, 10 сыл устата ыарыыны кытта турууласпыта. Икки сыллааҕыта дьиэтин иһигэр хаама сылдьан, охтон түспүтэ да, оҕолоругар саатар биир чаас бүөбэйдэппэккэ, биир тыла суох тута барбыт хомолтото билиҥҥэ диэри сүрэхпэр ыар таас буолан сөҥө сылдьар. Бу оҕонньор эрэйдээх төһө да аҥаар өттө суох буоллар, кытаанах санаалаах буолан атаҕар тура сылдьара, эбиитин дьонун, эмээхсинин туһугар кыһанан муҥнанара аҕабын санатта. Кырдьаҕаас, оҕото уоххут дуо? Биир кыыстаахпыт, омук онолонон хоту Абый улууһугар кэргэн тахсан олорор. Тэлэгэрээҥҥэ охсубуппут, бу күннэргэ кэлэрин күүтэбит. Оҕом эрэйдээх бу дьаабыланан олорорбутун көрөн төһө эрэ хомойор. Дьиҥинэн эмээхсиним өлүөр эрдэҕинэ бэйэбитин дьаһанан олорбуппут ээ. Кыыспыт сыл ахсын антах ыҥырар да, хоту барыахпытын баҕарбаппыт. Эбиитин соҕотох бэйэтэ сэттэ иһиэни бэлэхтээн, дьиэбитин сиэннэрбитигэр хаалларыахпытын баҕарабыт. Һэ-һэ, күлэн сирэйэ ис-иһиттэн сырдаан кэллэ. Үөрэнэн дьон буолуо этилэр, эһиил улахан сиэммит оскуоланы бүтэриэхтээх, үөрэҕэр үчүгэй, онно тиийээри хачыгыраһабыт. Мин оптуобус кэлэр сирин диэкиттэн харахпын араарбакка туран чаһыбын көрөбүн. Хайыы-үйэҕэ алта аҥаар буолбут. Ыраахтан бастакы нүөмэрдээх оптуобуһу көрөн оҕонньорбун өйүү тутан тохтуур сиргэ чугаһатабын. Оптуобустан элбэх киһи түстэ, киирээччилэр үгэс быһыытынан үөмэхтэһэ анньыалаһа түстүбүт. Мин кырдьаҕаспын иннибэр уктан дьоҥҥо ыгастарымаары туох баарбынан анньына сатаатым. Хата киһим торуоскатыгар өйөнөн син балачча харбыалаһан сордонор. Биир эдэрчи саха дьахтара оннуттан ойон турбутугар онно олордум. «Тохтобулга антах кыайан түһүөм дуо?» диэбиппэр кырдьаҕаһым сып-сылаастык имэрийэ көрдө. «Оҕом маладьыас, абыраатыҥ, дьиэм тохтобултан чугас, антах түһэрбэр куттаммаппын. Биир эмэ эн курдук үтүө санаалаах көстөр ини. Эн түс, кырдьаҕаһы, кыамматы инникитин да өйүүр буол. Эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан сүбэтин ылан, дьон-сэргэ махталын ыла олор» диэт, уҥуох-иҥиэх илиитинэн сып-сылаастык илиибин сэрэнэн ыксары тутар. Оптуобус хоҥноору гынан истэҕинэ, нэһиилэ кыбылла-кыбылла, Бэл хас да киһи үөҕүстэ ыстанан түстүм. Аҕабын санатар кырдьаҕас киһиэхэ, кыра да буоллар, өҥө оҥорбуппуттан, көмөлөспүппүттэн хайдах эрэ бэйэм бэйэбэр махтана, аҕам кэлэн алҕаан барбытын курдук санаатым.